Nyob zoo cov phooj ywg na, hnub no ces kuv yuav mus nrog cov neej tsa lawv pom tuag lawm na. Lawv ib tug me nyuam poob no ces hnub no kuv tsis xyeej los nyob laij lawm. Ib chim yav tsaus ntuj rau peb sab Nyab Laj no kuv thiaj los tau. Hmo no ces peb cov phooj ywg sawv daws, cov nkauj muam, txiv hlob txiv ntxawm nyob rau sab Meskas ces hmo no kuv tsis los koom tau nej os. Ib chim yog ib ob moos tej ko seb kuv puas los tau na. Kuv yuav mus puag tim niam tais thiab yawm txiv, kuv poj niam lawv. Kuv yuav mus nrog cov neej tsa tim pom tuag ib me chim kuv mam los no. Mus no caij lub cav no. Peb tej kev av no ces nplua kawg na.